Spotykamy się dzisiaj na plenerze malarskim, który jest takim zwieńczeniem naszego całego roku artystycznego. Będą malować tutaj artyści, którzy uczęszczają do mojej pracowni. Bardzo się cieszę, że możemy co roku spotkać się tutaj jakby pod sam koniec roku artystycznego, pod początek wakacji. Dzieci już po raz trzeci spotykają się na takim plenerze. W tamtym roku była to nocowanka połączona z malarstwem i różnymi formami aktywności artystycznej. 2 lata temu było nasze spotkanie, odbywało się w Stadninie Koni. W tym roku widzimy się na plenerze malarskim nad zalewem Zimnowoda. Artyści będą malować to, co widzą i będą chcieli przekazać na pewno swoją duszę artystyczną, przelać na pracę.